Dans les terres rouges d'Ndouma, au cœur du Gabon, les anciens disent que le sang ne ment jamais, mais le cœur, lui, ment tout le temps. Là-bas, les villages sont gardés par les esprits, les noms se transmettent avec le feu, et les amours sont rarement libres. Akoma était un garçon du clan des Nsang, les maudits. Depuis 2 générations, on racontait que leur trahison avait coûté la vie à un grand chef. Depuis ce jour, leur nom n'était plus prononcé dans les fêtes, et leurs enfants étaient exclus des rites. Akoma vivait en marge, il forgeait le fer, mais portait dans ses yeux la douceur d'un poète. Il rêvait, chaque nuit, de briser les chaînes de son nom. Iwumi, elle, était tout l'inverse. Fille du grand prêtre Obam, elle était lumière, pureté et silence. Éduquée dans les rites Fang, elle marchait pieds nus dans les bois sacrés et connaissait par cœur les noms des plantes qui guérissent. Leur rencontre fut un hasard, ou peut-être une faute du destin. C'était près de la rivière sacrée. Elle lavait ses cheveux dans l'eau claire. Il passait avec son panier de charbon. Leurs regards se croisèrent. Personne ne parla. Mais ce jour-là, le cœur fit un bruit que les esprits n'ont pas compris. Ils se revirent, 1 fois, puis 2, puis 10, toujours en cachette, toujours près de la forêt. Et peu à peu, l'interdit devint une promesse. Akoma la fit rire. Il lui apprit à tenir un marteau. Elle lui apprit à écouter les arbres. Leur amour grandissait, beau, dangereux. Mais au village, l'ombre grandissait aussi. Obam, le père d'Ewumi, avait décidé de la marier à Mbani, fils d'un ancien chef. Un garçon fier, violent, qui voulait Ewumi non pas par amour, mais pour laver l'honneur de sa famille. Le mariage fut annoncé. Les tambours jouèrent, le village applaudit, mais Ewumi pleura. Une nuit, elle s'échappa, courut vers la case d'Akoma. Elle voulait fuir, partir loin, ne plus jamais revenir. Akoma hésita, puis dit « Je dois te dire quelque chose. » Ce qu'il avait appris ce jour-là le hantait. Sa tante, vieille et fatiguée, lui avait confié la vérité sur leur malédiction. C'était le père d'Ewumi, Obam lui-même, qui avait tué son grand-père pendant une guerre entre clans. Et c'est pour cacher ce crime qu'il avait maudit tout le clan Nsang. Akoma et Ewumi étaient liés par ce sang versé. Ils n'étaient pas frères et sœurs, mais leur amour était né sur les cendres d'une trahison. Le lendemain, le mariage débuta. Ewumi, habillée en blanc, avança au son des tambours. Le village dansait, chantait, mais elle marchait comme une ombre. Puis, au moment du serment,